Komutanım ne yapıyoruz? Her zamanki gibi. İndiriyor muyuz alayını komutanım? Tabii ki. Ulan şu günün gelmesi için her gece dualar ettim be. Allah'ım sana şükürler olsun. Yavuz komutanımla ölmeden bir kez daha sırt sırta çatışmayı nasip ettin bana. Şükürler olsun ya Rabbi. Sağ olun beyler. Sizinle sırt sırta çatışmak benim için de büyük şeref. O şeref bize ait komutanım. Ama elimizi çabuk tutmanız lazım. Beyler, hazır mıyız? Hazırız komutanım. Hazırız. Ne bekliyorsunuz? Getirin şunu. Başlayalım o zaman. Roket! İçeriden kimse sağ çıkmayacak. İçeri girdiler. Hazırlanın. Giriyoruz. Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım. Ben de çok iyiyim komutanım. Uzun süredir bu kadar iyi olmamıştım. Vallahi rokete kafa atasım var, o kadar mutluyum. Siper alın! Derya bak, hiçbir şey imkansız değil. Doktoru duydun. Yani tekrar yürüyebilirsin. Önemli olan senin moralinin yüksek olması. Aynen öyle. Ya hem sen çok güçlü bir kadınsın Derya. Derya. Yalnız kalabilir miyim lütfen? Emin misin? Tamam. Çıkalım ama biz dışarıdayız. Yani bekliyoruz seni. Bir şeye ihtiyacın olursa bize haber ver, olur mu? Beyler, sayıca bizden üstünler. İçeriye girmelerini engellememiz lazım. Nefes aldırmayın. Devam, sıkın. Komutanım yaklaşıyorlar. İçeri girmeye çalışacaklar. Denesinler aga! Baksana, Şampiyonlar Ligi gibi kadroyuz. Ölüm grubuyuz, ölüm! Gelecekler. Gelip beni kurtaracaklar. Boşuna uğraşmayın. Bu kadar adama karşı koyamazsınız. Ateş üstünlüklerini kırmamız lazım. Hedef gözetmeyin. Herkesi öldürün. Herkesi!
Şuradaki inşaat malzemelerinden tuzak kurman lazım. Yanında patlayıcı var mı? Var tabii komutanım. Ne kadar sürer yapman? Bana biraz zaman kazandırmanız lazım komutanım. Tamam, onu bize bırak. Hadi, elini çabuk tut. Derya! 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 Bir şey yok, gel lütfen gel Derya. Hemşire! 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 Ya hemşire yok mu? Tamam canım gel. Yardım edin lütfen. Gel. Dur. Tamam. Dur. Tamam. Hadi. Hadi gel. Hadi kalk. Bana yaslanın. Ben seni tuttum. Tamam gel. Derya! Derya gel. Tamam sakin olun. Hadi. Nazlı, ben bacakları alıyorum. Çaylak, ne durumdasın? Komutanım bana biraz daha zaman lazım. Mermi durumunuz ne? Bende son şarjör. Ben biraz daha dayanırım ama azaldı. Bende de son mermiler komutanım. Dayanın! Hadi Çaylak! Komutanım biraz daha.
misin? Seyirde bir şey yok. Hadi devam. Fazla uzadı bu iş. Mermileri bitti. Karşılık veremiyorlar. Dalın içeri hadi. Hadi bitirin bu işi hadi. Bugün de cehenneme teslimatımızı yaptık. Çaylak sana helal olsun aslanım. İmdadımıza yetiştin. Aferin Çaylak. Sağ olun komutanım. Çünkü benim pişman olacaksınız bunu yaptığınıza. Kapa çeneni yürü. Erdem komutana durumu bildirmemiz lazım. Komutanım. Linda'yı aldık. Yavuz iyi mi? İyi komutanım. Yanımda. Güzel. Hemen istihbaratla iletişime geçeceğim. Sınırda teslim edersiniz Linda'yı. Emredersiniz komutanım. Erdem ağabeyim, ne durumdayız? Aldılar mı Linda'yı? Almışlar Eylem. Sen de durumu bölgedeki istihbarat birimlerine bildir. Bizimkilerle irtibata geçsinler. Sınır geçişinde teslim edecekler Linda'yı. Tamamdır. Ne oldu komutanım? Sınıra gidiyoruz. Linda'yı istihbarata teslim edeceğiz. Yani diyorsun ki bunu canlı canlı teslim edelim öyle mi? Sonra ortalık ayağa kalkacak. Bütün Avrupa baskı yapacak. Bu üçkağıtçı da kaçmanın bir yolunu bulacak değil mi? Komutanım. Erdem komutanımın emri. O kadarını duydum. Ama sana emretti. O ne biçim laf komutanım? Ben artık asker değilim. Bu yolculuğa da kimseyi tutuklamak için çıkmadım. Sevdiklerime zarar veren bu pisliklere bedelini ödetmek için çıktım. Komutanım, aldık işte yakaladık kadını. Elimizde artık. Bu kadarı yetiyor mu? Bu kadarı sana yetiyor mu? Bana yetmez. Durdur arabayı. Ne oldu komutanım? Durdur dedim arabayı hadi. Komutanım. Durdur oğlum arabayı. Gel. Komutanım. Yapma. Bak her iki tarafı da zor duruma sokacaksın. Yapma. Çök. Çök! Bak diyorsun ya ben asker değilim diye. Biz hala sana komutanım diyoruz. Üniforman olmayabilir. Kimliğin olmayabilir. Ama sen bizim komutanımızsın. Eğer bizim komutanımızsan hala askersin demektir. Yavuz yapma. Yapma yalvarıyorum. Öldürecek beni, bir şeyler yapın. Sana beni öldürme diye yalvaracaksın demiştim. Sevdiklerime zarar verme demiştim sana. Komutanım bir şey yapmamız lazım. Müdahale etsek mi? Komutanım. Dinle. Yapma. Yaklaşmayın vururum. Yaklaşma. Tamam. Herkes olduğu yerde kalsın beyler. Kimse sana yaklaşmıyor komutanım.
Tamam. Sen içeri girmeden önce bize ne dedin? Kardeşiz dedin. Biz de tamam dedik. Seninle beraber geldik. Gene geliriz. Niye? Çünkü hepimiz seni seviyoruz. Biri sana kurşun sıksın, hepimiz önüne atlarız. Bu da bunun gibi bir şey komutanım. Yapma. Zarar göreceksin bu durumdan. Yapma komutanım, yapma. Ben her şeyi göze aldım Karabatak. Hakkınızı helal edin. Komutanım helal olsun da dur bir bak komutanım. Söyledim size, anlamıyor musunuz? Artık sevdiklerimi kaybetmeye tahammülüm yok. Sevdiklerimin canına kastetmelerine tahammülüm yok. Onların kanını akıtırken canlı kalmalarına tahammülüm yok. Yavuz ne olur yapma. Yalvarıyorum sana. Sana her şeyi anlatırım. En tepedeki isim veririm. Dostumuz kim öğrenirsin. Ne olur yapma. Ciddiyim. Bunu sana benden başka kimse veremez. Dragan, Ne oldu? içeride hiçbir iz yok. Ölmedi diyorsun yani. Hinde'ye dair hiçbir iz yok. Cesedini de alıp götürmüş olabilirler. Götürmezler. Niye götürsünler? Yavuz Karasu. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Evet, kutlamalara katılamadım. Sağ olsun kardeşlerim benim yerime gelmişler. Ne oldu? Çektiğin paçavrayı gördün mü? Gördüm. Bu daha başlangıç Yavuz, biliyorsun. Ayrıca öyle temsili bir töreni basmakla her şey bitmiş olmuyor. Biz sadece tören basmıyoruz. Tek tek azaltıyoruz sizi. Ben de o yüzden aradım seni zaten. Linda Hanım'ı kastediyorsun galiba. Evet, şu an namlumun ucunda. Yavuz Birazdan geberteceğim onu. lütfen. Onu öldürmen devletine hiçbir şey kazandırmaz Yavuz. Emin ol, bazen intikam için yanıp tutuştuğum oluyor. Yani bu sefer biraz kişisel mesele. Bunu yapamaz. Yavuz yapma ne olur yapma. Sıra sana da gelecektir aga. Yavuz yapma. Ne olur yapma. Yalvarıyorum. Ne olur yapma. Ne olmuş? Linda Hanım dönüşü olmayan bir yola girdi anlaşılan. Ölmüş mü? Öyle görünüyor. Eğer yalan söylüyorsan, bu sadece birkaç saat daha nefes almana neden olacak. Haberin olsun. Haklısınız, kendimi kaybettim beyler. Kusura bakmayın. Alın bunu teslim edin. Eyvallah komutan. Efe, Yiğido, paketi arabaya götür. Usta. Yavuz komutanımdan mesaj var. Ne diyor? Linda'yı istihbarata teslim edecekler, alalım diyor. Tamam, hallederiz. Tim yetişmiş usta. Yavuz komutanım öldürmemiş Linda'yı demek ki. Yetişirler. Ha, bu arada... Aferin. Bu tim işini iyi düşündün. Eyvallah usta. Eyvallah. Hadi beyler, toparlanın. Gidiyoruz. Komutanım kanamam var. Ufak bir sıyrık, bir şey yok hadi. Komutanım. Müsaade edin 2 dakikada temizleyeyim.
Müsaade var mı komutanım? Tamam. Bekliyoruz. Komutanım bunlar ne? Alerji falandır oğlum. Yediğim bir şey dokunmuştu. Ben de ilk defa görüyorum. Hadi takılma sen onlara. Yarayı sar hadi. Bunları dönünce mutlaka gösterin. Allah korusun ciddi bir şey olabilir. Ölmem oğlum onlardan hadi. Buyurun efendim. Ne durumdasınız Dragan? Linda nerede? O konuda size kötü bir haberim var efendim. Yavuz buraya yalnız gelmemiş. Peşinde bir orduyla gelmiş. Çok uğraştık ama maalesef. Ne demek o? Öldü mü yani? Elimizden gelen her şeyi yaptık ama kurtaramadık efendim. Ya bu basit bir intikam meselesi değil. Adam bayağı bizim topraklarımıza gelip operasyon yapıyor. Bir bağımsız gazeteciyi öldürüyor. Bunun bedeli çok ağır olacak. Bunu hemen bütün dünyaya yayın. Ben de aynı şeyi düşünmüştüm efendim. Nasıl isterseniz. Linda bizim için çok büyük bir değerdi. Kaybetmek çok üzücü oldu Dragan. Kesinlikle. Keşanlı! Komutanım nerede kaldılar? Burada olmaları lazım. Doğru yerde miyiz komutanım? Buluşma noktası olarak eylem burayı işaretledi. Sabredin birazdan burada olurlar. Siyah bir jip geliyor. Bunlar onlar mı? Taklaya gelmeyelim. Plakalar eşleşiyor. Bunlar bizimkiler. Bayrak. Vatan. Demek bir çakalı daha aldık. Aldık. Çakal nihayetinde kurda yem olur. Biz paketi alalım artık. Size Allah kolaylık versin. Cümlemize. Bir hainin daha defterini dürdük evelallah. Bu güzel vatan daim bitmez komutanım. Bu ülkede namerdin karşısına dikilecek yiğit vatan evlatları da bitmez Çaylağım. Evelallah bitmez. Açık alandayız beyler. Başımıza iş almadan buradan çıkalım. Geçmiş olsun beyler. Sağ ol! Oturun. Linda'yı teslim ettiniz mi? Evet komutanım. İstihbarat birimlerine teslim ettik. Yavuz ikna oldu mu? Vallahi bir şekilde ikna ettik. Konuştuk. Yapma etme dedik, dinledi. İyi yapmışsınız. Bu yaptığınızın ne kadar büyük bir hareket olduğunu ileride daha iyi anlayacak Yavuz. O bizim komutanımız. Canı canımız, kanı kanımız. Her zaman yanında oluruz. Biliyorum Ateş, biliyorum. İyi iş çıkardınız. Hadi dinlenin. Emredersiniz komutanım.
Aksu mesaj yatmış. Hafta sonu Fatma teyzeyi, seni, Melisa'yı bekliyoruz ha. Bak kız bir ton hazırlık yapar. Unutursan ayıp olur lütfen. Yani iyi güzel diyorsun da. Oğlum anamla Melisa ateşle barut gibi lan. Vallahi billahi ben korkmaya başladım. Vallahi işin zor abi. Kaynanalığın tedavisi yok. Allah sana da nasip etsin aşık. En kısa zamanda inşallah. İnşallah. Ha. İnşallah komutanım. Neyse bir şekilde çözeceğiz. Ben şimdi diyorum önden Melisa ile buluşayım. Onu biraz yatıştırayım. Mantıklı abi. Ama bak ayıp olur ha, gelin. Geleceğiz. Uf Derya hadi bir şeyler ye. Bir şey geçsin boğazından. Canım hiç istemiyor gerçekten. Ya öyle istemiyorum falan yok ama. Hadi biraz zorla kendini. Şu çorbadan içsene azıcık. Hadi. Tamam deneyeceğim. Hadi. Alo? Nazlı hala hastanede misin? Hı, evet. Derya nasıl? Daha iyi. Aradım açmadı da. Ha. Doğrudur. Şimdi ben de ne desem bilemedim. Doktorlar ne diyor, var mı bir haber? İyiymiş. İyi yani. Yürümesinde biraz problem var ama daha iyi olacak inşallah. Tamam, ilk fırsatta geleceğim ben de. Tamam gel tabii bekleriz. Hayır. Görüşürüz o zaman Yavuz abi. Tamam, selam söyle. Tamam. Niye bekleriz diyorsun? Ben görmek istemiyorum ki Yavuz'u. Ya ne demek istemiyorum? Kız gelme mi diyecekti? Desin gelme desin. Ya Dayan nasıl diyeyim gelmedi ya? Açmıyorum telefonlarını anlasın işte. Ya onu diyorum işte sana. Korkacak bir şey yok. Bir yemek yeriz, bir çay kahve, biter gider işte. Zaten benim anam da bir iki güne döner memlekete. Ya Mücahit emin misin? Annen beni pek sevmedi galiba. Nasıl sevmedi, o nasıl laf ya? Sevmez mi seni? Çok sevdi seni, çok. Hem bana söyledi, prenses gibi kız dedi. Vallahi. Hatta çaylaklara giderken söyle dedi, o da gelsin dedi. Diye kendi söyledi vallahi. Ya bırak şimdi, sen de gördün beni nasıl terslediğini. Bak şimdi, kim tersledi? Anamın mizacı öyle, mizacı. Karadeniz kadını da öyledir o. Sonuçta biraz da kaynana tabii. Şimdi sana biraz sert yapıyor ki dizginleri eline alacak aklınca. Ondan öyle, ondan. Emin misin? Ne demek emin misin? Vallahi diyorum bak, inanmıyorsan arayayım, sen kendin gör. Bak arayayım duysan. Ya benim anam melek diyorum, seni de çok sevdi diyorum ya. Vallahi. Alo. Anacığım ne yapıyorsun? Neredesin sen? Melisa'nın yanındayım anacığım. Ne arıyorsun o kızın yanında hala? Ben sana onu gönder gitsin demedim mi? Aleykümselam. Selamı var. Sen de çok selam söyle. Anacığım onun da sana çok selamı var. Ellerinden öpüyor. Öpmesin benim bir yerimden. Sen de gel hadi, geç kalma. Gelirim anacığım, merak etme sen. He anacığım, çaylaklara giderken sen dedin ya Melisa da gelsin. Ben söyledim, o da gelecek. Çok sevindi. Ne dedin? Ulan ben sana çağırma o kızı demedim mi? Sen kime sordun da çağırdın? Ha buraya ben eşek başı mıyım? Tamam anacığım. Mücahit. Mücahit diyorum sana. Gelirim ben birazdan, sen merak etme. Tamam anacığım, öpüyorum. Tamam hadi. Bak dinlemeyin. Mücahit. Kapatıyor onu. Ne oldu, bağırdı mı? Ne dedi? Ne bağırması? Sevinç çığlıkları onlar, sevinç. Gelinimi çok seviyorum diyor ya. Gelinim diyor, başka bir şey demiyor. Bu ara böyle tutturdu bir gelinim. Maşallah. Vallahi çok dedi, uydunuz yani. Seviyor seni, çok seviyor.
Nazlıcığım ne yapıyorsun? Derya nasıl? İyi yani, iyi işte. Bir şeyler istedi de benden onu almaya çıktım su yanında. Anladım. Doktorlar ne diyor peki? Ya biraz yürümesinde sorun olabilirmiş. Ama ben inanıyorum. Derya iyileşecek. Peki bu durum kalıcı mıymış? Ya doktorlar aslında çok kesin bir şey söylemek istemiyorlar. Ama Derya çok güçlü bir kadın. Bence atlatacak. Komutanım. Ne olmuş, iyi miymiş Derya? İyiymiş aslanım, iyiymiş. Her şey güzel olacak inşallah. Sen merak etme. Biz de zaten ziyarete geliriz yakın zamanda. Nazlı, ben senin niye yüzünü göremiyorum? Niye biz hep telefonda konuşuyoruz? Sevgili değil miyiz biz? Yüzüne hasret kaldım ya. Durmadan telefonda konuşuyoruz. Ya ben de seni çok özledim. Ben de çok özledim de. Ya evlenince her gün göreceksin yüzümü Ateş. Kaçış yok bundan yani. Evlenince öyle mi oluyor? Yuh Ateş, nasıl oluyor? Şaka yapıyorum ya. Benim senden sıkılma gibi bir ihtimalim olabilir mi? Ha? Öyle mi oluyormuş? Neyse hadi benim acelem var. Kapatmam lazım. Ben de kapattım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Komutanım. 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 Ne oldu? Bir sıkıntı yok değil mi? Ne sıkıntısı ya? Bizi ne sıkabilir? İyi peki. Sana bir şey soracağım. Buyurun komutanım. Evlilik nasıl gidiyor? İyi komutanım, çok şükür de. Ne oldu, niye ki? Meraktan. Ben senin abin sayılırım. Merak ediyorum nasıl gidiyor? İyi mi kötü mü evliliğin? Bir de senin evliliğin böyle güzel ya. Maşallah çok yani keyifli bir evliliğin var. Yani evlilikler hep keyifli midir? Komutanım, yanlış anlamazsam bir şey soracağım. Sor. Komutanım, sen evlilikten mi korkuyorsun? Ben ne korkacağım ben evlilikten, saçma sapan konuşma. Evlilik korksun benden. Ben öyle merak ettiğim için soruyorum. Daha önce neticede evlenmedim yani. İlk defa evleneceğim. Hem böyle şeyleri zaten fazla şey yapmaya gerek yok, dillendirmeye yani. Evlenirsin, biter gider yani. İyi peki komutanım. Aynı evdesin bak, aynı evde. Sabahtan akşama kadar aynı evdesin. Aynı yüzü görüyorsun, aynı suratla konuşuyorsun. Yani sıkılacağımdan değil. Ben Nazlı'yı çok seviyorum. Ben sadece ya evlilik müessesesiyle ilgili. Nazlı'yı oradan ayıkla, tamam mı? Evlilik müessesesini yani o meseleyi soruyorum ben. Ya komutanım, ben senin Nazlı'yı ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Da sorun ne o zaman? Oğlum hiç kavga etmiyor musunuz? Komutanım, biz yolları çoktan geçtik ya. Ediyordunuz yani demek ki. Tabii komutanım. Bak, benim bununla ilgili rahmetli dedemin çok güzel bir lafı vardı. Kavgasını tamamlamış kişiler çok iyi anlaşırlar derdi. Yani biz artık kavgamızı tamamladık komutanım. Biz o yollardan geçtik, bitti. Artık bizim evde huzurdan, mutluluktan başka hiçbir şey olamaz. Hay maşallah be. O zaman bu evlilik güzel bir şey abi. Yani anlattığına göre yani ben de evleneyim yani değil mi yani? Evleneyim ben de. Güzel bir şey çünkü anlattığına göre. Benim canım abi. Bak, evliliğin korkulacak hiçbir yanı yok. Yani ben evliliği bir yarışa benzetiyorum. Tek farkı iki tarafta birbirinin kazanması için uğraşıyor. Bu kadar. Olay bu. Bak. Ki Nazlı yenge de doğru insan senin için değil mi? En nihayetinde biliyoruz bunu yani. O yüzden evlilik senin için de böyle bir cennet bahçesi gibi olacak. Çok keyifli, çok güzel bir şey olacak.
Laflara bak kafa. Kim öğretiyor bu lafları sana? Ulan sana da var ya çaylak maylak diyoruz ama felsefe kitaplarını anlatmıyorsun ha. Yani komutanım sen de benim böyle babyface olduğuma bakma. Bizim de var birkaç numaramız ya. Babyface Sokrates. Ne seni? Seninkilerle bir sorun çıkmadı değil mi? Linda'yı teslim edince her şey normale döndü. O zaman biraz sohbet edelim komutanım. Beni burada tutmaya hakkın yok Yavuz. Benim her şeye hakkım var Linda. Kafana kocaman bir delik açıp çöpe atmak da dahil. Komutanım, izlemeniz gereken bir şey var. Ne oldu? Yabancı basın Linda Gasoy'un operasyonuyla ilgili sürekli son dakika haberi geçiyor. Hemen ekrana ver. Emredersiniz. Linda Gasoy'un öldürüldü. Bağımsız gazeteci Linda Gasoy'un askerlerin yaptığı operasyon sırasında öldürüldü sayın seyirciler. Şimdiye kadar özellikle Orta Doğu'da barış yanlısı taraflar hakkında yaptığı haberlerle bilinen Linda Gasoy'un, son dönemde sınır hattında yaşanan gelişmelerden rahatsızlık duyan askerlerin operasyonu sırasında öldürüldü. Başkan El Mudar yaptığı açıklamada, Linda Gasoy'un için gerekli desteği sağlamaya çalışsalar da, askerlerin hava ve kara unsurlarının desteklediği etkin bir özel kuvvet operasyonu gerçekleştirdiğini, bu operasyonda birçok askeri personelle beraber Linda Gasoy'un de hayatını kaybettiğini açıkladı. Bağımsız gazetecinin ölümü bütün dünya kamuoyu tarafından kınandı. Türk yetkililer henüz bu duruma sessiz kalırken, başta Linda Gasoy'un vatandaşı olduğu ülkenin dışişleri olmak üzere, bunun yanı sıra pek çok ülke ve sivil toplum örgütleri, basın kuruluşları Türkiye'yi protesto ettiler. Hava desteği falan nereden çıktı? Adamları, Türk Dışişleri Ayrıca Linda ölmedi ki. Ya komutanım biz istihbarata kendi ellerimizle teslim ettik onu. Akıllarınca bu durumdan faydalanıyorlar. Bizi düşman gibi gösterip dünya kamuoyunu yanlarına çekecekler. Aynen öyle. Ne yapacağız peki komutanım? Haberleri gördünüz mü? Şimdi izledik. Ne düşünüyorsun? Demek ki Linda öldü zannediyorlar. Ölmediğini bilseler de böyle bir haber yapmazlardı. En güvendikleri adamlarının ölümünü bile fırsata çeviriyorlar. Bu nasıl bir hırs ben hiçbir şey anlamadım. Sadece hırs değil. Terör devleti oluşturma mücadelesi. Sınırımızın dibinde terör devleti yaratma mücadelesi. Ben hemen istihbaratla görüşüp ne hamle yapabileceğimizi konuşacağım. Dışişleriyle irtibat halindeyiz. Tamam, ben de komutanlıkla görüşüp durumu izah edeceğim. Hemen bir karşılık vermezsek bu iş iyice büyüyecek Eylem. Biliyorum Erdem ağabeyim. Elimden geleni yapacağım. Fazla vaktimiz yok Linda. Bana şu emir aldığın adamla ilgili her şeyi anlatacaksın artık. Anlatsam ne olur ki? Ona ulaşman imkansız. Sen de böyleydin. Bak buradasın. Ama o imkansız. Abla sen anlamıyorsun galiba. Bizim için imkansız diye bir şey yok. Sen şimdi bize bilgileri ver. Sonra arkana yaslan ve izle. Beni orada öldürmeliydin Yavuz. Buraya getirmen hata oldu. Kimi, nerede, nasıl öldüreceğime ben karar veririm. Hadi söyle. Beni çoktan aramaya başlamışlardır bile. Anlaştığımızı umuyordum. Orada evet. Burada hayır. Tamam. Nasıl istersen. Efendim? Komutanım, sen şimdi burada sıkacaksın, etrafta alacak falan. Sonra 2 saat ben temizliyorum, silahsız halletsek. Ben de böyle seviyorum, kopuk. Tamam o zaman, sık gitsin. Yavuz bir gelir misin?
Habere bak. Hadi buyur. Ne oldu? Tahmin ettiğim şey değil mi? Bütün dünya basına ayağa kalktı. Kapa çeneni. Herkes beni merak ediyordur şimdi. Kapa çeneni. Beni çöpe atacaktın Yavuz. Kapat çeneni, kapat! Çok yufka yüreklisin Yavuz. Ha? Beni buraya getirmeyecektin hiç. Beni buraya hiç getirmeyecektin. Ne oldu? Ha? Car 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 bir sus. Alo Yavuz. Gördün mü haberleri? Gördüm. Ne yapacağız? Var mı plan? Kadının hayatta ve iyi olduğunu bir şekilde servis etmemiz gerekiyor. Yoksa olay büyüyecek. Bilerek yapıyorlar. Kesinlikle. Psikolojik baskı ve kara propaganda. Tamam ben halledeceğim. Siz bir şey yapmayın. Tamam, sığınaktayız. Gel. Tamam geliyorum. Tamam. Eylem buraya geliyor. Halledecek, onu bekleyeceğiz. Eyvallah. Ben hem Derya'yı göreyim. İyi olur. Git bir gör. Biz buradayız. Gel. Beni çağırtmışsın Dragan. Hemen Avrupa'ya gideceksin. Bu Thomas denen adamla buluşacaksın. Thomas mı? Siyasetçi olan Thomas mı? Bizim iş yaptığımız başka Thomas lakaplı adam var mı Sadık? Thomas'la iş yaptığımızı bilmiyordum Dragan, kusura bakma. Artık yapıyoruz. Türk düşmanlığını destekleyen birine ihtiyacımız var. O da Thomas. Böyle bir adamı Avrupa'nın göbeğinde bulmak da ayrı bir ironi tabii. İroni beni konuşturma şimdi Sadık. Hemen Avrupa'ya gidiyorsun. Adama rüşvetini veriyorsun. Geliyorsun. Tamamdır. Daha önce bir şikayetiniz var mıydı? Evet. Doktora gittim. Neydi şikayetiniz? Bir terörist tarafından zehirlendim. Ne olduğu bilinmiyor. Vücuduma enjekte ettiği şeyin beni öldüreceğini söyledi. Giyinebilirsiniz. Bazı organlarınız iflas etmek üzere. Size ilaç vermişler miydi? Verdiler ama düzenli kullanmadım. Neden? Bilmem. Çok önemsemediğim için herhalde. Daha önce görüştüğünüz doktorun adını ve telefonunu istiyorum sizden. Bu böyle olmaz. Bakın böyle giderse yaşamanız çok zor. Karaciğeriniz kötü durumda. Ve size ne verdilerse işte bu yüzden yavaş yavaş ölüyorsunuz. Bana bir 2 ay bile yeter. Lütfen önceki doktorunuzun telefonunu verin bana. Lütfen.